Et bienvenue à ce deuxième webinaire organisé donc pour la deuxième fois entre Camping Car Magazine et WM Aquatech, un webinaire qui va traiter de l'eau. Alors l'eau, comme vous le savez tous, c'est un élément vital, que l'on soit en camping-car ou chez soi, et sans eau, il n'y aurait pas de vie. Mais il est important que cet élément liquide essentiel soit d'une pureté absolue et dénué de toute pollution créée par des virus, soit créée de toute pollution créée soit par des virus, soit par des bactéries, soit par des microparticules de plastique ou de métaux lourds. Alors la contamination de l'eau est un fléau important à propos duquel il faut lutter, surtout quand le précieux liquide est contenu dans un réservoir clos où la stagnation et les variations de température peuvent amplifier sa contamination. Et les camping-caristes comprennent fort bien ce problème de préservation de l'eau pour y être confrontés quotidiennement. Alors chacun sait qu'il n'est pas conseillé de consommer l'eau contenue dans le réservoir des camping-cars, car les virus et les bactéries qui se développent normalement dans les réservoirs peuvent être néfastes à la santé, quand on se rince la bouche après le brossage des dents, tout simplement, ou même quand on prend une douche. Alors toutefois, de plus en plus de camping-caristes ne souhaitent plus acheter d'eau en bouteille plastique pour des raisons environnementales. Ils recherchent donc des possibilités de conservation et de désinfection de l'eau contenus dans le réservoir de leur camping-car. Alors, ces solutions nous sont proposées par la société WM Aquatech, représentée aujourd'hui par Alina Popescu. Alors, Alina, vous nous exposerez tout à l'heure les différents processus de conservation et de purification de l'eau proposés par votre entreprise. Et nous avons aussi le plaisir de recueillir l'expérience de Guillaume Rendu. Guillaume, alors c'est un camping-cariste baroudeur qui se trouve actuellement sur le continent africain. Je ne sais pas où exactement, dans quel pays exactement, il va nous le dire tout à l'heure. Et donc, pour lui, régler les problèmes de l'eau durant les voyages, c'est très important. Et donc, il a fait son camping-car d'un des systèmes de purification développés par WM Aquatech. Donc, il nous fera part de son expérience, en espérant que la liaison soit bonne avec l'Afrique. Et on le remercie d'ores et déjà de sa présence. Et au cours de notre exposé, vous pourrez bien sûr poser toutes vos questions par écrit sur le chat qui se situe à droite de votre écran et nous veillerons à y répondre du mieux que nous pouvons. Donc, mais pour commencer, donc, je laisse la parole à Alina qui va nous présenter la société WM Aquatech et les solutions apportées pour toujours avoir de l'eau pure à bord de son camping-car. Donc Alina. Bonjour. Bonjour à tout le monde. Donc, Jean-Michel a fait une petite introduction sur l'importance de l'eau en voyage pour être autonome. Et avec nous, nous avons un de nos utilisateurs, de nos clients, qui est un vrai baroudeur. Il se trouve maintenant en Afrique et il va, à la fin du webinaire, nous partager un peu de son expérience. Je vais ouvrir la présentation maintenant. Donc, il s'agit d'environ 30 minutes, oui, maximum. Et puis, on va parler de l'expérience du Guillaume et on va vous répondre aux questions. Ici, vous avez une petite vue d'ensemble. On va aborder les thèmes suivants. Confort domestique, qu'est-ce qui se passe avec l'eau en camping-car, en véhicule de loisirs, la qualité de l'eau à bord de votre véhicule. On va voir quel est notre concept d'hygiène de l'eau. On va parler des termes utilisés dans le traitement de l'eau. On va voir quelle est la conservation d'eau, quelle est la différence entre conservation et désinfection. Et tout à la fin, je vais vous présenter notre service spécial gratuit pour vous. C'est le questionnaire de produit digital en outil qu'on utilise fréquemment pour les projets individuels. Qui sommes-nous? Qui est WM Aquatech? C'est une entreprise allemande qui est présente depuis 2010 sur le marché des produits de traitement d'eau. Nous sommes leaders dans les pays de langue allemande. On a aussi une clientèle importante et croissante en France. On est présent auprès de grossistes, concessions spécialisées, aménageurs, en ligne et au salon. Donc, vous nous retrouvez toujours à Paris, au salon VDL. Dans le même temps, nous sommes le seul fabricant qui propose une gamme complète et diverse de produits et pour tous les budgets.
Si on parle des produits, il s'agit des produits pour le nettoyage du système complet d'eau, des filtres à eau, des produits pour la conservation et la désinfection de l'eau, et aussi des solutions spéciales pour le traitement des eaux de surface, donc pour les baroudeurs. Notre focus, c'est sur l'innovation. Nous avons des produits brevetés à l'échelle internationale. Et ici, je fais une parenthèse, il s'agit de la conservation automatique de l'eau, des produits qui travaillent automatiquement une fois mis dans le réservoir d'eau claire. Ça s'appelle Silvernet et Silvertex. Peut-être vous êtes déjà utilisateur. Ou des produits qui ont remporté des divers prix. Par exemple, en 2016, le prix européen de l'innovation a été gagné par notre filtre de remplissage en ligne FIE 100. C'est un filtre stérile pour le remplissage. Ou en 2020, le prix allemand pour l'innovation a été remporté par notre unité de désinfection de l'eau par LED UVC. Le confort domestique en véhicule de loisirs. Il y a 60 années, aurait été impensable que les véhicules soient livrés en standard avec des commodités comme frigo, chauffe-eau, système photovoltaïque. Mais qu'est-ce qu'il en est de l'hygiène de l'eau à bord? Parce qu'on parle de ça, malheureusement, les constructeurs ne se préoccupent pas du thème, pas du tout. Ici, c'est nous, comme fabricants, que nous intervenons avec de différentes solutions que nous pouvons vous proposer pour potabiliser l'eau et avoir à bord la même qualité d'eau qu'à la maison. On va parler de la qualité de l'eau en voyage. Il y a une différence entre la qualité habituelle de l'eau au robinet à la maison. Là, on a une eau traitée, sûre pour boire, et la qualité au bord de votre véhicule de loisir. Lorsque vous partez en voyage, si vous faites le remplissage à la maison, vous avez cette eau qu'on dit sûre, eau du robinet. Toutefois, 80% des maladies liées au voyage sont dues à une eau contaminée. Quelle est la situation à la maison? À la maison, en effet, vous êtes protégé parce que la responsabilité incombe aux entreprises d'approvisionnement en eau. Il y a des valeurs limites des germes réglementées par les lois européennes sur l'eau potable. Il s'agit d'une présence de maximum 100 germes par millilitre d'eau qui sont acceptables. En général, il n'y a pas d'agents pathogènes comme légionnelles et coliformes, sauf contamination accidentelle, bien sûr. Ça, c'est la situation en Europe, à la maison. Puis, il y a la température qui, dans les tuyaux à la maison, est assez réduite, donc ne dépasse jamais 12 degrés. Il y a aussi le système fermé du tuyau, donc il n'y a pas une entrée d'air jusqu'au robinet. Oui, ça empêche le développement des germes. Et en plus, il y a une concentration résiduelle de désinfectants, de chlore, qui protège en plus. Lors du remplissage, la responsabilité des entreprises d'approvisionnement en eau s'arrête au robinet. Donc, ça veut dire avant votre réservoir d'eau claire à bord. Donc, à bord, la responsabilité, c'est une responsabilité individuelle. Chaque camping-cariste ou chaque baroudeur est en charge de sa qualité d'eau. Et on va voir qu'on fait une différence entre différentes qualités de l'eau par région dans le monde. Et on profite de la présence de Guillaume ici. Il va nous expliquer plus tard quelle est la qualité d'eau en Afrique, parce qu'il a visité beaucoup de pays d'Afrique. En Europe centrale et du Nord, on a une bonne qualité. En général, c'est une eau potable. Dans le sud de l'Europe et en dehors de l'Europe, la qualité est mauvaise et parfois non potable. C'est là où le défi de l'hygiène de l'eau à bord commence. Il y a une série de préconditions qui posent de grands problèmes pour l'hygiène de l'eau. Et ici, je parle des risques standards qui déterminent une prolifération supplémentaire des germes dans l'eau. Ces caractéristiques, ces situations se présentent aussi bien en Europe centrale et du Nord qu'en Europe du Sud et hors de l'Europe. Et on parle de l'eau stagnante sur les réserves de camping ou pendant le stationnement de votre véhicule. Il y a une eau stagnante dans les tuyaux ou dans le réservoir. L'eau se réchauffe dans les conduites au point de prélèvement, sur les aires de camping par exemple. Et elle est peut-être déjà contaminée par des germes lors du remplissage. Donc, au moment du remplissage, il y a déjà des germes. La température de l'eau qui augmente avec le temps, surtout en été ou dans les pays où la température en général est très élevée, détermine une augmentation rapide des germes. On a fait des tests, il y a une division cellulaire des bactéries, des germes
toutes les 20 minutes. Puis, le système d'eau claire n'est pas un système stérile. On ne peut pas garder en état stérile le réservoir, les conduites, la chauffe-eau, la robinetterie. C'est impossible. Et à la fin, on ajoute l'introduction des germes aéroportés. Donc, au moment où vous faites le plan, il y a des germes qui vont entrer dans votre réservoir d'eau claire à travers le col du remplissage du réservoir. La situation se complique dans le sud et hors de l'Europe, où s'ajoutent des particularités supplémentaires qui peuvent causer de sérieux problèmes. Il s'agit des normes de traitement insuffisantes et aussi des tuyaux délabrés en mauvais état. Dans ce cas, le risque de contamination est plus élevé et nous devons prendre des mesures de protection supplémentaires. On va voir un peu plus tard. En plus de conserver l'eau, on doit ajouter aussi un désinfectant. Ici, vous avez une image avec notre concept d'hygiène, donc les pas qu'on conseille aux clients d'utiliser quand il s'agit de leur hygiène de l'eau. D'abord, on parle du nettoyage et détartrage du système d'eau claire, du réservoir d'eau claire et réservoir d'eau grise, des tuyaux, de la chaudière, en effet, de tous les composants qui font partie de votre système d'eau à bord. Ça, on peut faire avec des produits dédiés. De notre gamme, c'est DextaClean ou DextaClean Active et aussi détartré avec K-Express. Puis, en option, mais fortement recommandé, c'est de préfiltrer l'eau lors du remplissage du réservoir afin d'éviter que les saletés rentrent dans le réservoir. Comme ça, vous allez aussi protéger votre pompe. On peut faire ça avec des filtres de notre gamme Mobile Edition ou le nouveau filtre WM. Ensuite, on va conserver l'eau avec un produit adapté, soit avec un produit de conservation automatique ou avec un produit par dosage. Donc, Silvernet, Silvertex, la conservation automatique ou la gamme Dexta pour conservation par dosage. Comme ça, à travers la conservation, nous allons empêcher la multiplication des germes. Si l'eau a une qualité mauvaise, si l'eau n'est pas potable ou la qualité de l'eau est douteuse, la source d'eau est douteuse, une désinfection de l'eau sera en plus nécessaire. Et on va voir plus tard quelles sont les techniques de désinfection. On parle de filtres, de la technologie UVC et bien sûr de la désinfection chimique par dosage. On va parcourir un peu les termes utilisés dans le traitement d'eau parce que ici, ça crée un peu de confusion. Ce terme traitement d'eau, tout le monde parle de traitement d'eau, mais on ne sait pas exactement à quoi se réfère-t-il. Oui. Je vais parler en première étape du biofilm. Donc, le biofilm, c'est une substance visqueuse dans le système d'eau claire qui se trouve à la surface de l'eau, sur les murs du réservoir et dans vos tuyaux. Donc, si vous n'utilisez aucun nettoyant désinfectant, vous aurez ce biofilm à l'intérieur. Ce biofilm est causé par la pollution organique et par les bactéries qui se trouvent dans l'eau. Le nettoyage du système suppose l'élimination des germes et du biofilm avec un nettoyant désinfectant adapté. Vous avez ici une image, les produits dont je vous ai parlé, la gamme Dexta et le détartrant K-Express. Concernant le détartrage, je vous conseille de faire le détartrage parce que le calcaire, qui se trouve parfois fréquemment dans l'eau, peut abîmer la pompe et la chaudière avec le temps. Donc ça, c'est une cause du calcaire. Et aussi, une couche de calcaire cache très bien les bactéries qui se déposent sur les murs du réservoir. Oui? Même si on fait un nettoyage sans faire un détartrage, on va enlever que partiellement les germes. On va parler de la différence de conservation et désinfection. Conservation veut dire protection contre la prolifération des germes ou contre la recontamination. Permet de préserver la qualité initiale de l'eau que vous mettez lors du plan. Il ne peut donc pas se former du biofilm ou d'algues dans l'eau. Par contre, la désinfection, c'est une mesure d'hygiène qui tue les agents pathogènes d'une eau potentiellement contaminée, afin d'exclure les dangers pour la santé lorsque l'eau est utilisée comme eau potable.
Pourquoi conserver si l'eau est potable? Donc, si vous faites le plan avec une eau potable, pourquoi conserver? C'est une très bonne question. Ou bien, si vous ne la consommez pas du tout pour boire. Donc, on a parfois cette question. Le risque est très élevé si l'eau est stagnante, comme c'est le cas dans votre réservoir. On peut tomber malade aussi sous la douche lorsqu'on se brosse les dents ou on lave ses aliments. Donc, pas seulement à travers la consommation directe. Et faites attention, le contact avec une eau possiblement contaminée ne peut pas être à 100% évité. Conservation, ce n'est pas la même chose avec la désinfection. Oui, donc conservation, c'est conserver, garder ce qu'on met dans le réservoir longtemps. On ajoute au conservateur un désinfectant dans les cas suivants, si l'eau n'est pas potable, si la source de l'eau n'est pas fiable, donc il y a une doute de contamination d'une source fiable, potable, et toujours dans le cas des eaux de surface, oui, eau de fontaine, eau de cimetière, lac, rivière. Et ici, je vous donne une astuce, nettoyez votre système d'eau au minimum une fois par année. Utilisez toujours un conservateur, même si vous ne buvez pas de l'eau du réservoir, et ajoutez un désinfectant si nécessaire. Oui, donc si l'eau n'est pas de bonne qualité ou n'est pas du tout potable. Je continue avec l'argumentation pourquoi conserver. Ici, vous avez une hypothèse. Oui, il y a 2 réservoirs d'eau. On fait le plan dans les 2 avec une source d'eau potable, disons sur une aire de camping. Le réservoir à gauche, il n'a aucun produit de conservation. Le réservoir à droite utilise un produit pour la conservation automatique. Dans notre exemple, on compte seulement 50 germes par millilitre d'eau. On a vu que dans l'eau de robinet, on peut avoir jusqu'à 100 germes par millilitre d'eau. C'est légal. Peut y arriver. Donc, on part sur cette hypothèse. On n'a que 50 germes par millilitre d'eau. Cela signifie que dans un réservoir classique de 100 litres, on aura 5 millions de germes. Oui, c'est étonnant. On a fait le plan avec de l'eau potable. Selon la température extérieure, l'eau se réchauffe rapidement dans les conduites. Une température qui dépasse 12 degrés favorise toujours la multiplication des germes. Je vous ai déjà parlé, il y a un doublement des bactéries tous les 20 minutes, oui, une division cellulaire. Et on arrive seulement en 3 heures, après 3 heures, à 2,5 milliards de germes dans le réservoir. Peut-être, ce n'est pas forcément des germes pathogènes, mais c'est aussi possible. Et chacun décide pour soi-même s'il va prendre ce risque. Oui. Donc, s'il va mettre quelque chose dans ce réservoir pour conserver l'eau ou pas. Ça, c'est le risque individuel. Le réservoir à droite avec le produit de conservation. Bon, les germes ne se multiplient pas, oui, sont empêchés de se développer. L'eau est conservée en qualité potable jusqu'à 6 mois. Qu'est-ce que ça veut dire avec ces 6 mois? L'eau qui est encore stockée, le reste d'eau qui vous reste après chaque voyage, peut être consommée sans risque pour la santé, même après 6 mois, si à l'intérieur, vous avez un produit pour la conservation automatique. Donc ça, c'est un très bon exemple dans le cas des véhicules qui stationnent longtemps, qui ne sont pas utilisés, et en plus, on va aussi économiser de l'eau. Ici, vous avez des différentes technologies pour la désinfection. On parle de la désinfection physique qu'on fait à travers un filtre stérile ou bien à travers la technologie UVC et LED, la plus nouvelle technologie pour désinfecter l'eau, ou la variante de budget, c'est la variante par dosage chimique. Okay. Vous avez un tableau avec différentes technologies de désinfection. Et vous pouvez choisir quelle est la meilleure technologie pour voir. Ça dépend de votre budget, ça dépend de quoi est-ce que vous voulez avoir, quelle qualité d'eau. Ce que vous voyez en bloc vert, bien sûr, sont les avantages. Vous pouvez voir concernant l'UVC, vous avez presque d'avantages. Peut-être seulement le coût un peu élevé, mais c'est un investissement à très long terme. Oui, parce qu'il y a 5000 heures de fonctionnement pour notre boîtier UV. Ça veut dire parfois c'est plus que la vie
de votre véhicule. Donc, on parle à une utilisation d'1 heure par jour. Vous pouvez utiliser cette unité UV jusqu'à 13 années. Oui. Vous n'aurez jamais utilisé 1 heure par jour les robinets à bord. Ça, c'est un exemple extrême. Et dans ce tableau que vous pouvez consulter, vous avez aussi les avantages des différentes technologies de désinfection. Parce que, par exemple, ce que peut retenir un filtre stérile ne sera pas la même chose avec ce que peut faire la désinfection par dosage. Oui, donc ce sont des différences qui ne sont pas du tout connues. C'est vraiment intéressant de savoir ce type d'informations pour choisir informé. Ici, vous avez notre questionnaire produit. Ouais, ça, c'est un service que nous vous offrons gratuitement. Par exemple, si vous voulez vous aménager un véhicule, si vous préparez un tour du monde, si vous vivez à bord, si vous faites du tour-terrain, si vous êtes baroudeur ou si vous utilisez les eaux de surface. Donc, c'est un outil de communication avec vous extrêmement utile. Il se trouve sur notre site web, vous pouvez l'accéder. Et vous conseille concernant l'installation des différents composants du système d'eau à bord, y compris concernant la pompe, parce que notre sortiment de produits contient aussi une très bonne pompe, compatible avec les boîtiers UV, avec les filtres stériles. Donc, vous allez recevoir pour votre projet individuel, une fois rempli le questionnaire, une solution technique personnalisée, y compris un système d'eau claire modélisé en 3D. Bien sûr, les produits nécessaires pour votre aménagement ou pour votre voyage en devis. Et ça, c'est gratuitement et sans engagement. Donc, vous n'avez pas l'obligation de commander rien pour recevoir cet exemple. Ici, vous avez comme exemple ce qu'un client qui remplit le questionnaire produit va recevoir s'il choisit, par exemple, le traitement d'eau du robinet. Oui. Donc, il va avoir une préfiltration, la conservation de l'eau dans le réservoir. S'il a besoin de pompe, il y aura aussi la pompe. C'est le boîtier UV avec le charbon actif qui retient les contaminants. Ça, c'est l'exemple pour l'eau du robinet. Et ici, vous avez un exemple modélisé en 3D pour le traitement des eaux de surface. Dans ce cas, le questionnaire produit, c'est beaucoup plus utile parce qu'on parle d'autres produits d'une très bonne préfiltration avec plusieurs filtres, comme vous voyez ici, avec pompe d'extraction flottante pour puiser l'eau. Donc, en effet, on parle de même étape en théorie, donc c'est la même préfiltration, mais plus spécifique avec plusieurs filtres. Ici, il y a conservation, en plus désinfection. Ici, désinfection et une troisième étape de désinfection ici, parce qu'on ne sait jamais ce qu'on a dans l'eau. Si on parle des eaux de surface, si on parle d'Afrique, Guillaume nous va expliquer son expérience. On ne joue pas si on a de familles, si on a d'enfants. En effet, avec une eau qui est potentiellement contaminée, on ne joue pas. Moi, je suis arrivée à la fin de la présentation. J'ai essayé d'être très courte pour laisser assez de temps pour vos questions et pour clôturer, pour que Jean-Michel clôture en effet le webinaire et pour laisser Guillaume aussi parler. J'espère que vous avez trouvé le sujet intéressant. Merci pour votre présence et aussi à Jean-Michel et Guillaume. Et si vous avez des questions, vous pouvez les mettre sur le chat ou bien vous pouvez nous contacter par mail tout le temps. On répond avec plaisir. Je pense. Au VDL à Paris, en tout cas, nous avons un stand propre chaque année là. Nous serons aussi là cette année. Donc, l'invitation est ouverte. Et bien sûr, je vous invite de profiter du code de remise qu'on a maintenant pour vous. C'est 15% remise dans notre boutique en ligne avec ce code de remise WM15 2024 dans notre boutique en ligne. Oui, www.wm-aquatech.fr. Je donne la parole à Michel. Oui, merci Alina.
Je pense qu'effectivement, maintenant, on peut confier la parole à Guillaume, qui a eu la gentillesse de nous rejoindre depuis l'Afrique où il se trouve, justement pour qu'il nous explique un petit peu son système, son dispositif qu'il a fait installer sur son véhicule afin de résoudre ces problèmes d'eau. On sait qu'en Afrique, hélas, il n'y a pas d'eau courante partout, et je suppose qu'il y a cette problématique est quasi quotidienne, quoi. Donc, Guillaume, est-ce que tu peux nous en dire un petit peu plus sur cette installation et sur son usage? Oui, bien sûr. Bonjour. Donc, tout d'abord, désolé si le son n'est pas bon ou s'il y a du bruit autour de moi, parce qu'il y a toute la famille autour. Clairement, l'eau pour nous, c'est le point le plus important, déjà dans l'absolu, mais surtout avec des enfants. Donc, j'ai passé beaucoup de temps pour essayer de trouver la solution la plus fiable et qui me rassure le plus possible. Et clairement, après avoir passé beaucoup de temps, c'est Aquatech qui m'a intéressé. Après, ce qui était intéressant, c'est après 2-3 ans d'utilisation de vous donner mon feedback. Mais déjà, quand j'ai fait des recherches dans l'absolu, sans aide de personne, avec les réseaux, etc., c'est sur Aquatech que je suis tombé. Et ça m'intéressait d'autant plus que je savais que j'allais aller dans des endroits où j'aurais pas forcément la possibilité de trouver de l'eau potable et que je serais obligé souvent de me fournir directement avec dans des rivières ou dans des puits avec la pompe. Donc moi, j'ai vraiment l'installation qu'a présentée Alina à la fin, la plus complète. C'est-à-dire que j'ai la pompe pour aller chercher l'eau, j'ai les 3 premiers filtres, j'ai bien sûr le Silvernet déjà qui conserve l'eau dans les bacs, sachant que j'ai des gros réservoirs. Hein. J'ai 2 réservoirs de 360 et 390 litres qui fait très rapidement plus de 50 degrés dans les réservoirs presque toute l'année. Donc, il faut vraiment faire très, très attention à tout ce qu'a décrit. Quand on voit ce qu'a décrit Alina en quelques heures à 12 degrés, vous pouvez imaginer ce qui peut se passer avec de l'eau non potable à 50 degrés. Quoi. Voilà, en sachant qu'en ayant passé quelques mois en Europe, je n'ai jamais eu un problème d'eau. Et en quelques semaines, en faisant très attention, j'avais des algues très rapidement. Donc, il était vraiment primordial que je fasse attention à toutes les spécificités préconisées par Aquatech, en sachant que les constructeurs vous mettent éventuellement la plus belle des installations, mais vous avertissent pas, vous préviennent pas de l'importance de conserver cette eau après. C'est pas tout d'avoir une bonne installation, il faut vraiment conserver son eau et utiliser les produits derrière, quoi. Ça sert à rien d'avoir une belle installation si derrière on conserve pas son eau et qu'on nettoie pas régulièrement son installation. Justement, il y a des questions concernant le nettoyage de l'installation. Il y a eu pas mal de questions sur ce sujet qui demandent justement à quelle fréquence il faut nettoyer le dispositif ou les dispositifs, parce qu'il y en a plusieurs. Alors, entre ce que disent les réseaux, ce que peuvent dire les autres voyageurs, et puis on se dit toujours, bon, un constructeur, il est peut-être un peu trop... il va proposer de nettoyer plus souvent que peut-être il ne faudrait son réservoir. Et puis, voyageant d'abord en France et en Europe, on se dit, ayant son eau qui reste propre, au début, on ne prend pas les bons réflexes. Et je peux vous dire qu'aujourd'hui, moi, je les nettoie vraiment beaucoup plus... je les nettoie au rythme préconisé par Aquatech, parce que sinon, j'ai des algues très rapidement, quoi. Donc, ça dépend vraiment de la façon de voyager. Est-ce qu'on voyage toute l'année? Est-ce qu'on voyage à 100%? Est-ce qu'on voyage en Europe? Est-ce qu'on voyage en Afrique? Est-ce qu'on voyage dans des endroits où il fait très chaud? C'est difficile d'avoir une réponse, puisque moi, en Europe, je nettoyais, mais c'est quand même compliqué. Il faut mettre le produit, tout vider, re-rincer. Enfin, ça prend du temps si on veut le faire correctement. Donc, si on est en Europe, on peut le faire qu'une fois par an, il n'y a pas de souci. Mais en Afrique, il faut clairement le faire tous les 3-4 mois, sinon on a des algues, quoi. D'accord. Jennifer, là, qui vient de nous poser une question intéressante également, c'est avec l'installation, les installations WM Aquatech, est-ce qu'on peut consommer l'eau, est-ce qu'on peut la boire, ou est-ce que ça sert uniquement pour se brosser les dents, ou pour la douche, ou se laver les mains, ou laver les aliments? Alors moi, j'ai l'installation la plus complète et j'ai une absolue confiance en l'installation, puisque on boit l'eau, on n'achète pas d'eau nulle part.
et je bois l'eau et mes enfants la boivent. Donc, ça fait plus de 2 ans qu'on voyage et on n'est pas malade. Je ne sais pas si ça répond à la question, mais je sais que beaucoup de voyageurs vont éventuellement jusqu'à l'utilisent pour tout sauf pour la boire. Voilà, encore une fois, chaque voyageur a sa façon d'être rassuré ou d'utiliser son système. Mais moi, avec l'installation que j'ai une absolue confiance en la qualité de l'eau qui sort et jusqu'à maintenant, j'ai pas à me plaindre, quoi. Toujours sur le chat, il y a Jacques justement qui précise qu'avec un filtre 1 micron en entrée, je lis ce qu'il dit, hein, le filtre à charbon et l'unité UV, pardon, ils ont pu consommer l'eau et de la cuve pendant 3 mois qu'ils ont passé au Maroc l'an passé. Alina, peut-être que tu peux préciser un petit peu cette question, apporter des précisions sur cette question. C'est une question ou une affirmation? C'est où cette question? Parce que moi, je vous propose en effet de prendre toutes les questions parce qu'il n'y en a pas beaucoup. Hein. Beaucoup se répètent en tout cas. Donc, je peux répondre à tout le monde. Je n'ai aucun problème. Donc, la première question, Jean-Claude. Ici, je n'ai pas très bien compris la question. Que préconisez-vous parmi vos solutions pour se protéger lorsque vous venez d'assister à un rinçage de boîtes noires sur un robinet d'eau potable à boire enfoncé dans le conduit de vidange de la boîte noire? Il s'agit de l'encrassement du robinet? Oui, c'est-à-dire. Non, mais je pense que ce monsieur vous voulez dire que parfois certains camping-caristes nettoient leurs cassettes WC avec un robinet sans tuyau, sans rien, et donc par conséquent contamine l'embout du robinet et risque de contaminer l'eau que l'on introduit dans notre réservoir. En Europe en général, on n'a pas besoin de mettre un désinfectant dans le réservoir. Suffit si on a un conservateur. Mais pour des cas comme ça, parce que j'ai entendu de la part de plusieurs clients français ça, donc apparemment ça se passe en France peut-être assez fréquemment, je ne sais pas. Donc si le client voit une telle situation, bien sûr, il va ajouter un désinfectant. Mais en général, si l'eau du camping a certaines règles et les gens les respectent, on n'a pas besoin d'appliquer un désinfectant en Europe où l'eau est potable. Bien sûr, comme j'ai dit dans la présentation, si la source de l'eau, même si elle est potable, elle n'est plus sûre à cause il y a un certain risque de contamination, comme c'est le cas ici, ajouter bien sûr une dose de désinfectant. C'est pour cela que c'est bien d'avoir une petite bouteille de désinfectant pour la rajouter si c'est le cas. Donc, on ne sait jamais. Oui, par précaution. Oui, c'est ça. Puis, la question suivante, changement du système LED UVC, quelle périodicité? Il y en avait plusieurs questions sur ce thème. Donc, le système LED, en effet, on ne doit pas le changer. Il a 5000 heures de fonctionnement. Il a un mode de survie, donc 500 heures avant fin de vie commence ce mode de survie. Donc, le client est attentionné que la vie de l'appareil s'approche à sa fin. Ce qu'il peut faire dans ce cas, après ces 5000 heures en fonctionnement, prélèvement d'eau, donc eau qui coule sous les robinets, pas fonctionnement du point de vue électrique. Oui. Donc, utilisation en eau, 5000 heures. On a calculé environ à une utilisation d'1 heure par jour pendant chaque année. On peut utiliser l'appareil jusqu'à 13 années. À ce moment-là, on peut changer les LED dans le réacteur. Donc, on va en effet changer. Ce n'est pas nécessaire d'acheter un nouveau boîtier. On peut faire ça. Ou bien changer les LED du boîtier UV. OK. À quelle fréquence recommandez-vous le nettoyage complet? Il y avait plusieurs questions sur ce thème, le nettoyage. Donc, pour le client standard qui fait le plan que avec eau du robinet, qui reste dans des pays où l'eau est potable au robinet, le nettoyage se fait 1 fois par an. Ça suffit. C'est bien aussi de détartrer dans le même temps.
Et c'est bien d'avoir une routine du nettoyage. Oui, chaque année, on fait, début de l'année ou avant le premier voyage, on fait un nettoyage. Pour ceux qui utilisent les eaux de surface ou en mix, donc eau du robinet, eau de surface, notre conseil, parce que l'eau est très, très sale et contient beaucoup de choses organiques, comme Guillaume vous a dit, peuvent se trouver beaucoup d'algues, etc. Vous pouvez avoir de la moisissure sur les filtres, donc c'est réellement en péril, beaucoup plus élevé par comparaison avec l'eau du robinet. On conseille dans ce cas, dans les eaux de surface, de faire le nettoyage tous les 3 mois. Donc, c'est beaucoup plus fréquemment, mais avec un sens précis, parce qu'on a de l'expérience et on sait ce qui se passe. Peut-être ça sonne, tous les 3 mois, c'est trop fréquemment. C'est pas trop fréquent si on parle d'une eau vraiment sale et contaminée. On ne voit pas forcément d'ailleurs que l'eau est sale. Hein. C'est-à-dire qu'elle peut paraître très... C'est aussi une autre chose. Ce que les clients peuvent tester avec l'eau du robinet. Acheter le filtre le moins cher, c'est le Mobile Edition, contient une cartouche en polypropylène blanche. C'est le meilleur exemple pour voir ce qu'on a dans une eau de robinet sur une aire de camping. Il y a une dernière question, Alina. Oui, tu dois l'avoir également. Ok, j'ai déjà expliqué. Sur l'utilisation d'un désinfectant, est-ce que l'on boit cette eau? Enfin, si l'on boit cette eau avec un désinfectant, est-ce qu'il y a un risque pour la santé? Bon, c'est pas un risque pour la santé, ce sont des produits approuvés, donc c'est pas de risque. Et ça dépend si la question envisage quelle qualité d'eau. Si on parle de la situation de Guillaume, qu'il utilise l'eau en Afrique, où l'eau est vraiment risquante, seulement un filtre en micron qu'on préfiltre et le boîtier UV, ça suffit pas. Donc, il a besoin de plusieurs filtres. Chaque filtre fait son travail à son sens. On parle de la plus grande finesse du filtre le plus grossier en première étape. Puis, au milieu, on a le filtre avec une finesse moyenne. Et puis, c'est le filtre le plus fin. Donc, il y a une caisse avec 3 filtres. Ça, c'est la préfiltration pour les eaux de surface. Puis, toujours conservation dans le réservoir. Toujours, peu importe où on voyage, même en Europe. Donc, ça, c'est valable pour tout le monde, la conservation. Du désinfectant par dosage dans le réservoir. L'UVC, donc le désinfectant par dosage dans le réservoir, c'est la première étape de désinfection. La deuxième étape de désinfection, c'est l'UVC. Et pour les eaux de surface, on ajoute un filtre sous évier cuisine qui va désinfecter aussi. Donc, les 3 étapes de désinfection peuvent être obtenues aussi, par exemple, avec l'UVC et une dose double de désinfectant par dosage. C'est aussi possible. Mais nous, on recommande fortement 3 étapes de désinfection dans le cas des eaux de surface. Pour l'eau du robinet, utilisation ici en France, en Allemagne, en Europe, conservation, en préfiltre simple et si on veut en plus la désinfection par l'aide UV, ça suffit. Il y a une dernière question sur le poids également du système. Oui. Est-ce que c'est une problématique dans un camping-car, toujours oui. Le poids? Donc si on parle du boîtier UV, ça a 900 grammes. C'est très compact, c'est très petit, donc c'est comme ça. Donc on peut l'installer même dans une caravane, dans un petit fourgon, sans problème. Et dans la variante préinstallée sur support, avec le filtre à charbon, parce qu'il y a aussi cette variante, ce qu'on appelle la solution complète. Ici, vous avez jusqu'aux 2 kg je pense, environ là. Donc, ce n'est pas un poids très élevé. Différents Silvernet, Silvertex, la même technologie, seulement un est rechargeable, billes d'argent, l'autre est flexible, mais le mode de fonctionnement, c'est le même. Oui, vous pouvez le laisser entre 2 voyages dans le réservoir, seulement pendant l'hivernage, le garder à la maison si le véhicule n'est pas utilisé, n'est pas conduit et chauffé. Oui, et il y a Laurence là qui nous pose une question très technique, hein, qui cherche à se fournir avec un nouveau support magnétique pour le filtre de remplissage. Et elle demande quelles sont les particularités des flexibles bleus.
Comment se fournir du nouveau support magnétique pour le filtre? Peut-être vous parlez de notre nouveauté que vous avez vue, en effet, sur le site de Camping Car ou sur notre site. Donc, nous avons un support pour le filtre de remplissage en boîtier en aluminium qui est assez lourd. C'est un support avec aimant. Donc, ça, c'est super pour les petits véhicules comme fourgons, vannes, qui ont du métal dans la carrosserie. Donc, vous pouvez l'appliquer sur la carrosserie pendant le remplissage. Et comme ça, vous ne le tenez pas dans la main. C'est beaucoup plus agréable le remplissage. Ou bien, vous pouvez garder d'autres choses dans ce support. Et quelles sont les particularités de vos flexibles bleus? Il s'agit ici de quoi, les flexibles bleus? Je ne comprends pas très bien. Flexibles bleus. Dans votre présentation, il y avait des flexibles bleus, mais je ne pense pas qu'ils aient de... Je pense pas que la couleur ait une incidence non, sur le système. Oui. Ah bon, peut-être, oui. Qu'est-ce que vous appelez eau de surface? J'ai dit déjà eau de fontaine, lac, rivière, toutes sortes d'eau douce qui vient de la terre. Donc, on ne parle pas d'eau salée ici. OK. Je laisse le réservoir plein avec le Sirvoldette. Oui, oui. Seulement, en hiver, attention, il y a un risque de gel. Le garder à la maison si vous ne partez pas en vacances ou le garage n'est pas chauffé. Oui. Durée de la validité du code de remise, je pense que sera valable assez longtemps. Donc, même si vous décidez après 3 mois de commander quelque chose, je vais m'en occuper que ce soit encore valable. Bon. OK, quelques feedbacks d'autres clients qui sont contents du résultat du boîtier UV. Oui, on sait en effet, c'est pas bon. C'est nous qui nous produisons, mais en vérité, c'est le meilleur produit de ce type qui se trouve sur le marché. Ça, c'est la vérité. D'après les tests, donc, si vous comparez ce qu'offre un et d'autres, c'est clair. Et on est très content d'être le leader. Et j'espère qu'on sera aussi en France, comme en Allemagne, comme dans les pays de langue allemande, le leader et ce que vous allez choisir pour votre réservoir d'eau et votre hygiène à bord. Ouais, moi, j'avais une question pour Guillaume, éventuellement, savoir justement comment il s'alimente en eau là où il se trouve. De différentes manières, soit dans des stations-service, soit dans quand on trouve sur des campsites, ou soit directement, comme le disait Alina, dès qu'on trouve un point d'eau type rivière, lac. Donc c'est multiple, mais en tout cas, c'est pas un problème. Trouver de l'eau, c'est jamais un problème. Après, trouver de l'eau bonne, on ne sait jamais. Donc, je dirais même que les endroits où on a eu l'eau la plus mauvaise en Afrique, c'était dans des campsites, parce que souvent, il y a eu des orages très violents, voire des épisodes météorologiques qui ont bouleversé, qui ont énormément drainé d'eau, et du coup, dans l'eau, il y a énormément de terre et de choses à purifier et à nettoyer. Donc, c'est pas forcément parce qu'on est sur un campsite qu'on a de l'eau qui va être meilleure que si on la prend dans un lac ou dans une rivière. Donc, en fait, de base, on considère qu'on est toujours avec une eau de surface et on applique la même méthode, quelle que soit l'eau qu'on récupère. Très bien. Bon. Alina, je pense que nous allons mettre un terme à cette présentation. Moi, j'ai fini. Je vois qu'il y a des personnes qui voudraient avoir la formation par mail en PDF.
je vais vous prier de me faire un mail. Ça, c'est mon adresse et je vais envoyer individuellement à ceux qui veulent avoir la présentation. OK? Et pour toute autre question, si nous avons oublié de répondre à quelqu'un, donc vous avez mon adresse là et je vais vous répondre individuellement à ceux qui n'ont pas entendu une réponse à leur question. OK. Bon, ben, nous sommes donc arrivés au terme de ce webinaire. Nous espérons que vous avez obtenu toutes les réponses à vos questions et vous pourrez évidemment revoir ce programme sur notre chaîne YouTube, la chaîne YouTube de Camping Car Magazine, très bientôt, nous la mettrons en ligne. Nous vous précisons aussi qu'un tirage au sort sera effectué parmi tous les spectateurs qui nous ont suivis juste après cette émission pour désigner le gagnant d'un système de purification mis en jeu par WM Aquatech. Il s'agit en l'occurrence d'un filtre de remplissage WM équipé d'une cartouche à charbon actif qui agit contre les saletés. Et le vainqueur sera contacté par mail. Donc, on vous souhaite bonne chance à tous. Mais on vous remercie une nouvelle fois de nous avoir suivis. Et à très bientôt. Pour la bon vers l'eau. Hein. Oui, donc je vous recommande de boire de l'eau de votre réservoir si vous faites le nettoyage, si vous conservez l'eau et si c'est le cas de la désinfecter. Merci bien. Merci à tout le monde pour cette présence. Et merci Guillaume pour avoir eu le temps de parler avec nous. Avec plaisir.